máquina de octava que no sirve para nada. Se atora y se atora y se atora. Eso es tan sexy. ¿Te enojaste? Ah, creo que dijo. Creo que me quedé aquí atorradísima sin ir a Milán. ¿Saben? Unos sujetos en la tienda estaban hablando sin parar sobre la revancha de baloncesto que van a jugar. ¿En ¿En serio? serio? Bueno, que tendremos los uniformes No sé. listos. No más alcohol. ¿De verdad dormiste ebrio en el armario? Eso creo. No. Ay, qué Sí, sucio. es asqueroso. Ay, tuve el sueño más sexy sobre una chica rubia y... ay. Ojalá haya sido un sueño. Ay, qué repugnante. Que no comente. Saben, estos huevos a la diabla sabrían muy bien si tuvieran salsa marinada. Oh, es de la oficina de Lenny. ¿Hola? Es un 3-1. Escalera, escalera. Ay, no. ¡Qué ridículo! Los ricos se hacen más ricos. Higgins está aquí, así que por favor, Robbie, dile al hombre lo que sucede. A él no le interesa. Díselo. ¿Le interesa? ¿De qué estás hablando? Díselo. Sí. Gloria y yo queremos tener un bebé. ¿No es grandioso? ¿Qué tal, eh? Wow, qué alegría. La buena noticia es que ya no puede tener más estrías. Wow, Por favor. vaya, eso es bueno. Y lo bueno es que Gloria y el niño compartirían pañales. Wow. Vaya, esto es feo. Estoy harto de él. Porque él no entiende. Es un no tiene desgraciado. una relación Él no formal. él no entiende, no puede porque no tiene una relación formal. Escuchen, se enfadó porque las chicas con quienes salgo son de 70, 80 años más jóvenes que su esposa. No puede La detenerse. última con ¿sí? quien estuve es rubia. Es rubia, es alta y estupenda. No es de tu tipo. La rubia y yo comenzamos a hacerlo y sacudíamos la cama. ¿Sí? ¿Sacudían la cama? ¿Sacudir ¿Qué la significa cama? sacudir la cama? No sé, solo conozco mojar la Sacudir cama, la no cama. sé nada. Y llegado el momento, ya saben, un cuadro que estaba en la pared se cayó e hizo crash y la golpeó en la frente. Se cortó la frente. Se cortó y no se detuvo. Le lancé no, dos aspirinas y miserable. las atrapó como un perro a su frisbee. Y Estoy luego, cansada, Marcus. Tus ronquidos no me dejaron dormir anoche. ¡Es mi bebita! ¡Ay, que era mi amigo! ¡déjame solo! ¡Bebe tu maíz! ¡Vas a pagar esta vez! ¡Imbécil! ¡Te enseñaré a respetar! ¡Tortuga muerta! ¡Cerdos especiales! ¡No, Lenny! Robbie, espera, Robbie, espera! ¡Cálmate ya! ¡Tranquilo, tranquilo! ¡De acuerdo! ¡Cálmate! Amigo, ¿cuál es el problema? El pie de la flecha. Ven acá, amigo. ¡Sí! ¿Por qué pelean? Es divertido ver una lucha de enanos, tenía que decirlo, ¿eh? ¿Cómo pudiste? ¡Es mi hija! ¿Qué cosa? ¡Sacudir la cama con ella! ¿Crees que yo te haría algo así? De cualquiera de nosotros, tú serías el que le haría eso, Te pero... acostaste con la madre de Simpson. Es cierto. Yo ni siquiera lo conocía. Era su amigo. Ni siquiera lo conocía. Ella me provocó y se lo dije. Ella es su hija. Es diferente. ¿Él y yo? Escuchen, tal vez fui coqueta con él, pero era para llamar tu atención. ¿Qué hay de los ronquidos? También los oí. ¡No! ¡Dos veces! Los oíamos desde nuestra habitación. Es inocente. Sabes que Marcus no estaría con tu hija. Es decir, no es que ella sea... Tú me entiendes. ¿Y qué le pasó a tu cabeza? Al ponerme la pijama, tuve la sensación de que un pervertido me miraba por la ventana. Así que fui a cerrar la persiana y me tropecé y me golpeé. Sí, socio. Es tu hija. Jamás lo haría. Eres mi mejor amigo. Y Yasmín no lo haría conmigo porque soy yo. Lo siento si no tengo una vida hecha como Lenny. Ah, vida hecha como Lenny. Por favor. Contesté tu teléfono, hipócrita. Era tu asistente. Le pregunté si canceló el vuelo a Milán y dijo que lo hizo mucho antes de este viaje. ¿Él dijo eso? ¿Por qué diría eso? ¿Por qué? Ay, él inventó eso, ¿no? No estoy diciendo que lo inventó. Creo que en su interior él piensa que es verdad. No me mientas, Lenny. No trates de manejar a todos y a todo y empieza a hacerte responsable por una vez. Acepto la responsabilidad. Sí, tienes razón. Yo creí que sería mejor para nuestra familia de estar aquí con personas normales en lugar de ir a Milán. ¿Somos normales? No quería decírtelo. Era más sencillo para mí mantenerlo en secreto. Y en muchos matrimonios hay secretos.
Thank you.